Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi 23 hk'awꞈ April ha pa 3 nyi shiˉ peuˍ teˇ nyi htawˇ laˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 15 leh 17 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, Eˍdenˍ hko htaꞈ haꞈ shaˉ leh muiˬ caˇ tuˬ chaw yaˇ htaꞈ hko oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Yawˇ chaw yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hko chi awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ taˍ ve iˉ shiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ puiˉ ve suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ ceuˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ nawˬ taˇ caˇ. Nawˬ lehˬ suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ caˇ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon hk'aw lo teꞈ chehˇ-oˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, taˇ te k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, te ga puiˉ ve nyi ma chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Suhˉ ve maˇ g'a chehˇ k'oˆ k'o, chehˇ gaˇ ve, choˬ kaˬ lo awˬ ha maˇ g'a htawnˍ k'oˆ k'o, awˬ ha htawnˍ gaˇ ve, choˬ kaˬ lo ngaˇ maˇ g'a biˇ k'oˆ k'o, ngaˇ biˇ gaˇ ve, muꞈ hk'oˆ maˇ g'a naˆ k'oˆ k'o, muꞈ hk'oˆ liꞈ guiˇ gaˇ ve, choˬ kaˬ lo ciˉ hkuiˇ maˇ g'a hpeꞈ baˬ mehˍ k'oˆ piˇ k'o, hpeꞈ baˬ gaˇ ve, choˬ kaˬ lo awˬ peuˬ taˆ maˇ g'a g'awˆ baˬ k'oˆ k'o, g'awˆ baˬ gaˇ ve, bon yehˬ hk'aw lo phone maˇ g'a yehˇ mehˍ k'oˆ k'o, hk'aw yehˇ gaˇ ve, choˬ kaˬ lo tzuhˇ maˇ g'a piˇ mehˍ k'oˆ k'o, piˇ gaˇ ve, k'oˆ gaˇ ve taˇ te mehˍ, taˇ te mehˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ aꞈ chi te gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve law. Chi ve lehˬ hk'awꞈ taˍ laˬ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 15 leh 17 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ peuˬ leh daꞈ jaˇ ve Eˍdenˍ hko htaꞈ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo chehˇ leh hko htaꞈ haꞈ shaˉ tcuh ve, chehˇ tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˍ taˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, hko awˬ k'aw ji lo cawˬ ve iˉ shiˍ awˬ cehˬ htaꞈ, awˬ shiˍ teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ caˇ. Caˇ ve teˇ nyi awˬ tehˬ awˬ na g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ puiˉ ve suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ nawˬ taˇ caˇ. Nawˬ lehˬ suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ caˇ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na g'a suh tuˬ yoˬ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ ve suhˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ taˇ caˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo nyi k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ vuiˬ hk'a shuˍ te leh chaw yaˇ geh lo laˬ leh, ca na nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇvaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hko awˬ k'aw ji lo cawˬ taˍ ve suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ ceuˬ ve awˬ shiˍ maˇ heˆ k'o, awˬ nu ve iˉ shiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui caˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ, caˇ kaꞈ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e te ve k'o g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ vuiˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ k'oˆ ve, Nawˬ hui maˇ suh taˍ. Nawˬ hui awˬ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ ve k'o, nawˬ hui ve mehˆ shiˍ teˇ co haˉ hpaw la leh G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ ve iˉ shiˍ htaꞈ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Saˍtanˍ chi awˬ hk'aw leh caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ k'o daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha hkawˇ aꞈ kehˉ neˇ haiˬ Saˍtanˍ hkawˇ htaꞈ na leh Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ chi iˉ shiˍ htaꞈ caˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ meh tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te gaˇ jaˇ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ lawn shehˆ maˬ te leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, tawˍ taˍ laˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve aꞈ pa taw yoˬ. Maˇ shiˍ ve maˇ na g'a ve aꞈ pa taw, taˇ te k'oˆ ve k'o te gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi shiˍ gaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Tawˇ pa haˉ k'oˆ k'o, aˬ miˍ taˇ htawˇ mehˍ chiˆ laˇ mehˍ k'oˆ ve, chiˆ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'ai ve leh k'oˆ ve k'awꞈ shiˍ gaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ htaꞈ htawˇ ve htawˇ ve pa taw chiˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ teˇ hpaˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ chi maˇ k'awꞈ shiˍ ve chi kaꞈ teˇ maˬ le. G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ-a k'o, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'e le k'awꞈ hpehꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'aw te hpanˍ taˍ ve kaꞈ, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw kaꞈ, taˇ caˇ k'oˆ ve htaꞈ caˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo maˇ shiˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ na yuˬ ve htaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Maˇ na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ bon maˇ cawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e hk'a gaˬ maˇ na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve Sawˉluꞈ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ la chehˇ ve teˇ yanˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw hui yawˇ hui htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ chi beuꞈ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ chi beuꞈ Aˍmaˍlehˆ chaw hui htaꞈ ca bawˆ-e loˬ. Yawˇ hui hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ htawˇ te luˬ te shehˆ piˇ-oˆ. Teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ teh taˇ. Hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ, yaˇ ehˉ, nuˇ, yawˬ, kaˍ laꞈ oˆ leh piˉ laˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ tiˉ pehˍ-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh, Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Sawˉluꞈ lehˬ awˬ tehˬ na ca bawˆ-e htaˇ, Aˍmaˍlehˆ jawˇmawˇ Awˉgaˆ htaꞈ maˇ k'awꞈ tiˉ pehˍ ve awˬ hk'oˆ, nuˇ yawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chu jaˇ daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ sheh veu laˇ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ k'awꞈ te ve pa taw, Saˍmo-eˍlaˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 22 maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ tuˉ tanˇ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ? Na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ? G'uiˬsha lehˬ na yuˬ ve htaꞈ ceh heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ Sawˉluꞈ maˇ na yuˬ ve teˇ yanˇ, Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chiˇ baˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ geh lo maˇ chehˇ-a htaˇ, Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ha loꞈ la ve yoˬ. Nyi ma sheuꞈ shaꞈ la ve yoˬ. Nyi ma peuˬ taˆ la ve yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ hkawehˉ la ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ha yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ haiˬ teˇ g'aˇ hteꞈ te k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ htaˇ yawˇ maꞈ bawˆ ve hk'a peu-eˬ g'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ geh maˇ chehˇ-a laˇ htaˇ maꞈ bawˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'aˇ leh, nyi ma kaꞈ maˇ sha sha hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, G'uiˬsha ve hkawˇ ponˬ leuˉ ve Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ g'a shu taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to yawˇ juˇ pehˍ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ-a ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ daꞈ ve tehꞈ shiˍ ve pa taw, taˇ te mehˍ, taˇ caˇ mehˍ, taˇ dawˬ mehˍ, taˇ k'ai mehˍ, taˇ laˬ mehˍ k'oˆ leh, maˇ daꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi k'o ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ te chehˇ ve chi lehˬ, venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ g'a k'awꞈ pfuhˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ g'a pfuhˇ ve teˇ ceuˬ daꞈ ve maˇ heˆ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, iˉ shiˍ htaꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ k'o nyi hpehꞈ la ve htaꞈ shiˍ leh g'a hpaw vaꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw kuiˬ htaꞈ g'a beh faˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ na yuˬ gaˇ ve le. K'oˆ taˍ ve teh taˍ ve oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpehꞈ la tuˬ ve, venˇbaˆ htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, maˇ na g'a ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ na yuˬ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi maˇ biˇ lawꞈ le, no perfect le, maˇ biˇ lawꞈ. Biˇ lawꞈ-a ve maˇ heˆ, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve ceh hpehꞈ ve pa taw, maˇ biˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi shiˍ gaˇ ve, na g'a gaˇ ve, puiˉ gaˇ ve, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te gaˇ ve, caˇ nyi gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve chi maˇ biˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, maˇ biˇ lawꞈ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve maˇ kaꞈ maˇ na yuˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ leh te taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui biˇ la g'a ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 43 te leh 48 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ g'a tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'a taꞈ ceh haꞈ k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ chaw daꞈ kaꞈ chaw haiˬ kaꞈ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hk'a shuˍ piˇ chehˇ ve, ca taw nawˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ haꞈ-oꞈ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa biˇ ve hk'e nawˬ hui htawˇ biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi biˇ la tuˬ yoˬ le. Leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh biˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui lehˬ biˇ la ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo teˇ geh g'a k'awꞈ henˇ yuˬ ve yoˬ law k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, chaw maˇ maˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, chaw teˇ g'aˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, chaw maˇ maˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Aˍdanˍ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ venˇbaˆ hpehꞈ la ve htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ teꞈ la ve htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka nehˉ 1 te leh 4 maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, hk'e te leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ cawˬ le. Awˬ bon maˇ la tuˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ k'ai tuˬ sheˍ le laˇ? Maˇ k'ai taˍ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hpawˇ suh peuˬ ve chaw lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te k'awꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ suh ve awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ taˍ peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Hk'e te leh, baˆtiˆsaˬ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ htaˇ, yawˇ geh teˇ geh suh leh tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ taˍ peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Awˬ pa ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ pa taw suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ teꞈ la leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ maˇ na yuˬ puiˉ ve venˇbaˆ chi awˬ suh-oˬ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 23 maˬ awˬ lawn k'o, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'e le peꞈ laˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw co co taiˍ taiˍ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ te ve, maˇ shiˍ ve, maˇ biˇ lawꞈ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htawˇ chaw awˬ suhˉ G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ maˇ heˆ, Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e yoˬ le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ ngaˬ hui kaꞈ yawˇ geh teˇ geh suh-oˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ la htaˇ ngaˬ hui teˇ geh teꞈ la ve, oˇ ve htaꞈ awˬ heˆ hpehꞈ ve iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ, maˇ biˇ ve chaw maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo biˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ tiˉ k'awꞈ te chehˇ sheˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ ca sheˍ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te gaˇ ve le. Awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ k'awꞈ caˇ te loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui geh biˇ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ biˇ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha biˇ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ biˇ la kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htawˇ biˇ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ nyi le le G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e a shaꞈ teꞈ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, biˇ ve chaw hpehꞈ la ve, biˇ ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ chi ngaˬ hui ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui htawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teꞈ chehˇ a veuˬ tehꞈ, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ awˬ pon teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ haˉ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ngaˬ hui cawˬ taˍ peuˬ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ biˇ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ yeˬ puiˉ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo leuˉ leh yeˬ laˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ yaˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ G'uiˬsha-oˬ. heh puiˉ heh lo suhˆ tsuhꞈ hk'aw g'a te ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo caꞈ yehˬ lonˉ hk'aw g'a te ve cawˬ ve yoˬ. Shaˉ naˆ bawehˇ awˬ hk'aw lo hpuiˉ lehˬ gawˬ lehˬ meuˬ leh g'a te ve kanˉ cawˬ ve hk'e, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo chehˇ leh a shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ hk'aw lo g'a te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a hpuˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ gu taˍ ve hk'e hk'a leh te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, maˇ gu taˍ ve kaꞈ hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma te ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ a hk'e le taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve, loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve cawˇ ve hk'e ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ cuˇ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ hk'a peu peuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ ca ve chaw teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh, dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, hpehꞈ bawˬ kuiˬ awˬ hk'aw, nyi ma luˬ kuiˬ awˬ hk'aw, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh ponˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, co zuhˬ miˉ zuhˬ ve a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ htaˇ, loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a teˇ hpaˍ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a loˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'a kaꞈ, nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve leh kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve htaꞈ pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, zuhꞈ taˍ leh naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, naˬ gawˬ naˬ gu kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ chehˇ sha la tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Saˍ laꞈ g'oˍ gu laˇ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve a naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, ha k'aˉ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve tiˉ te lo chehˇ taˍ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ hk'aˬ te le teˇ ceuˬ le g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ shiˍ ve hk'e nawˬ g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ ve yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ te ve teˇ yanˇ nyi ma taˇ luˬ. K'awꞈ leh hk'a gaˇ nyi ma yeˬ chaweh te k'ai loˬ. K'awꞈ ve awˬ nyi k'awꞈ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ awˬ pon nawˬ ka te loˬ. Yaꞈ hk'aˇ htaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ, yaꞈ hk'aˇ htaˇ hk'a peu-eˬ htaˇ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu hk'aw lo nawˬ sheˍ ve tiˍ ve k'o, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ ve yoˬ. Awˬ ve awˬ nyi awˬ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ awˬ pon nawˬ ka te loˬ. Yaꞈ hk'aˇ htaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ, yaꞈ hk'aˇ htaˇ hk'a peu-eˬ htaˇ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ shiˍ ve hk'e nawˬ g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ ve yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw hui maˇ chaweh g'a g'euꞈ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ nyi ma taˇ luˬ. Awˬ leh gaˬ htaˇ ha lehˬ ve htaꞈ g'a mawˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ awˬ pon yawˇ ka te lo, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, a peu-eˬ htaˇ nawˬ htaˇ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ.